Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wa qala aidan, ya ahlal kitab, la taghlu fi dinikum, wa la taqulu 'alallahi illal haqq. Innamal Masihu Isa ibnu Maryam Rasulullahi wa kalimatuh alqaha ila Maryam ruhum min. Fa aminu billahi wa rusulih. Wa la taqulu thalathah. Intahu khairal lakum. Innamallahu ilahu wahid. Subhanahu ayyakuna lahu walad. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wa kafa billahi wakila. Wa qala aidan, qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Surat Bani Israil, surat An-Nisa, dan surat Al-Ikhlas. Kita terjemahkan. Tuhan engkau memerintahkan menyembah hanya kepada-Nya saja, dan berbuat baiklah kepada kedua orang tuamu. Wahai ahli kitab, janganlah kamu melampaui batas dalam agamamu, dan janganlah kamu mengatakan terhadap Allah kecuali yang benar. Sungguh Al-Masih, Isa putra Maryam itu adalah utusan Allah dan yang diciptakan dengan kalimat-Nya, yang disampaikan-Nya kepada Maryam dengan tiupan ruh dari-Nya. Maka berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Nya, dan janganlah kamu mengatakan Tuhan itu tiga. Berhentilah dari ucapan itu. Itu sangat lebih baik bagimu. Sesungguhnya Allah Tuhan yang Maha Esa, Maha Suci Dia dari anggapan mempunyai anak. Milik-Nyalah apa yang ada di langit dan di bumi. Dan cukuplah Allah sebagai pelindung. Benar Allah yang Maha Besar dalam segala firman-Nya. Yang dimuliakan dan dihormati jamaah Maghrib Masjid Agung beserta Bapak Pengurus dan seluruh kaum muslimin dan muslimat yang tetap berpartisipasi karena Allah meramaikan masjid kita ini dalam salat berjamaah. Dan kita minta ridha dan berkah kepada Allah, kita yang selalu menyediakan waktu beriktikaf setelah salat Maghrib sampai salat Isya ini, mudah-mudahan mendapat perlindungan dari Allah dan mendapat doa dari malaikat semenjak dari rumah tadi sampai pulang ke rumah nanti. Dan diturunkan ketenangan ke dalam hati kita. Amin, ya Rabbal Alamin. Yang saya baca itu, itulah yang dijanjikan oleh Nabi kepada orang yang mendatangi masjid dalam mengikuti majelis ilmu, majelis taklim, tausiah, dan apa saja istilahnya di dalam Islam. Mudah-mudahan kita mendapatkan itu. Amin, ya Rabbal Alamin. Setelah kita puji Allah, kita berselawat kepada Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lai sehat sajo, apak-apak, ibu-ibu? Mudah-mudahan sehat selalu. Andaikan sakit, sabar, dan itu menghilangkan dosa. Kita mohon kepada Allah, setelah hidup kita berakhir sesuai dengan ajal, kita tetap dibimbing oleh Allah dengan kematian husnul khatimah. Bapak Ibu yang terhormat, ada dalam bahasa Islam itu namanya tasamuh. Kalau kita pindahkan ke bahasa asing yang telah diindonesiakan, itu namanya toleransi. Kalau kito pindahan ka bahaso urang Minang, itu aratinyo tinggang raso. Dipiciak dek urang sakik, dicacak dek awak padiah. Bahasa yang agak modernnya namanya toleransi. Bahasa Arabnya tasamuh. Bapak-bapak, di mana kita bisa bertoleransi atau bertasamuh itu? Itu ada empat yang dibolehkan. Pertama, dalam kehidupan sosial. Kita dengan saudara kita beragama lain, itu toleransi. Bantu-mambantu, bimbiang-mambimbiang, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun. Mambangun nagari awak. Kemudian yang kedua, kalau ada di antara kita setanah air ini, walaupun kita berlainan agama, buliahnyo dibantu kalau bakakurangan. Sebab Allah ndak membatasi yang dibantu tu urang Islam saja. "Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik." Berbuat baiklah kamu sesamamu sebagaimana Allah berbuat baik pula kepada kamu. "Wala tabghil fasada fil ard." Jangan engkau berbuat kerusakan di muka bumi. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang berbuat kerusakan. Dua. Yang ketiga, mitra bisnis. Tentu saja yang banyak berhubungan ini pengusaha atau pedagang. Ya kan? Nah, salah satunya ada anak kakak saya, dagangannya laku, dia itu berbisnis dengan Cina dan Jepang. yang berlainan agama. Tiga. Yang keempat, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, kita bertoleransi itu dibolehkan oleh agama kita adalah barek sapikua, ringan sajinjiang dalam memajukan negeri kita ini. Itu ndak boleh kita berpecah belah dengan orang beragama lain. Itu harus toleransi. Sebab semua kita ini ndak terlepas kesemuanya disebut hamba Allah. Kalau kita sesama mukmin atau sesama muslim, Pak, itu disebut persaudaraan kita ukhuwah Islamiyah. Kemudian kita satu negara tapi beda agama, itu kita bersaudara juga. Ukhuwah wataniyah. Dan kita tidak satu negara dan tidak pula satu agama. Itu masih bersaudara. Namanya ukhuwah insaniyah. Persaudaraan sesama manusia. Jadi, jo Joe Biden, di urang awak nyo tukai Joe Biden ko namo, Pak, Ajo Bidin. Gadang juo ati awak, lai urang Pariaman presiden Amerika. Namonyo Joe Biden, dituka dek urang awak Ajo Bidin. Itu kita ukhuwah insaniyah. Persaudaraan sesama manusia. Nah, dalam masalah sosial kemanusiaan, terjadi gempa bumi, banjir, angin topan, puting beliung, banyak rakyat orang yang beragama lain itu berkekurangan makanan, obat-obatan, itu boleh kita orang Islam membantu. Ya kan? Jadi, ada empat itu saja, Pak. Kalau masalah akidah, itu ndak ada toleransi, dan itu ndak mungkin, Pak. Kito contohlah awak jo urang Hindu. Urang Hindu manyambah jawi. Di awak tiok ari rayo haji didabiah jawi. Aba ka manyatuan akidah jo urang Hindu? Iya ndak? Di awak alun sampai jawi jantan tu umuanyo 15 taun lai, Pak, lah didabiah. Kalau ndak picayo, Pak, tanyolah kutiko mandabiah korban tu. Paliang tinggi umua jawi tu 5 taun. Bisiakan se ka talingonyo, "Alah babini ang." Kok mangecek lah jawi tu, alun lai. Tapi dek untuak kepentingan kito baagamo, jawi nan tanagonyo kuaik, jawi nan bisa mananduak, dijinakan dek Allah untuak didabiah. Nah. Urang Hindu sangaik berang tu, Pak. Aba ka manyatuan akidah? Nah. Jo urang Nasrani, ba ka manyatuan akidah, Pak? Dinyo Allah tu baranak. Di dalam Islam, surah An-Nisa kito baco tadi, kecek Allah ka awak, "Jangan engkau katakan Allah itu tiga. Tutuiklah muluik, jan dikecekan jo itu, itu lebih baik bagimu. Dan tidak ada bagi Allah, Maha Suci Dia tidak mempunyai anak." Aba ka manyatuan akidah tu, Pak, jo urang baagamo Nasrani? Ndak bisa. Iya kan? Atu mangkonyo nyo turunan dek Allah ayat, "Qul ya ayyuhal kafirun." Nyo ulang duo kali. "La a'budu ma ta'budun, wa la antum abiduna ma a'bud." Nyo ulang sakali lai. "Wa la ana abidum ma abadtum." Wa la, nyo ulang sakali lai. "Wa la antum abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin." Bagi kamu, uruslah agama kamu, bagi kami, agama kami. Jadi, kalau ado apak mancaliak di media sosial, kiai a se nan mangecek, di ma nyo sakolah dulu, iya kan? S bara nyo kini, buliah maucapkan Natal ka urang Kristen, keceknyo. Jan apak dangaan. Nyo kalau media sosial apak caliak, Pak, para jamaah yang terhormat, Bisa tapangaruah awak. Bisa sajo awak mangecekan agamo sa mangaja nan baiak. Kan biaso sajo diucapkan tu nyo. Itu akidah. Akidah tu samo jo kayu gadang andaknyo. Ba kayu gadang, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nah, tadi ambo baco lo surek Bani Israil. Tanggal 22 Desember patang, urang baagamo lain memperingati Hari Ibu. Nah, kini kito nan tuo-tuo lah lamo iduik mah, Pak. Batanyo ambo ka jamaah Musijik Aguang, babuek baiak ka urang tuo tu sakali sataun atau salamonyo? Nah. Kalau sakali satahun, tanggal 22 Desember se, di lua bulan itu, buliah awak durako ka urang gaek. Buliah ndak dicaliak-caliak, buliah ndak didoakan. Kalau lah gaeknyo, panek awak mamaliaro, diantaan ka panti jompo si Cincin. Jadi, urang Islam nan indak baraja, nan indak mambaco, sato lo mamperingati Hari Ibu, atau lah maikuti upacara agamo lain. Hukumnyo haram. Ya kan? Ndak main-main kalau akidah ko, Pak. Ambo diajakan dek guru didikan subuah mambaco Qul Huwallahu Ahad tu sajak tahun 58 lai. Tahun 58 tu umua ambo lah 6, karano lahia tahun 52. Alah bara kali ambo baco Qul Huwallahu Ahad tu sampai usia ambo 69 tahun kini ko. Lah bara kali. Dek ulah maucapkan Selamat Natal, batal keislaman ambo. Garam abih, samba ndak lamak, arang tandeh, basi binaso, talambek mangadang, lambiak matah, suruik ka bareh nyo tak namuah, dikatokan lontong alun jadi, dikatokan nasi alah luyak. Tak ada gunanya lagi akidah kita. Lah tajua tu. Kepada ibu kita berbuat baik setiap saat, Bu. Walaupun beliau hidup maupun telah meninggal. Ndak sekali setahun. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Itu kelanjutan ayat tadi. Sekiranya di antara kedua orang tuamu itu mencapai usia lanjut. Sabab kalau usia lanjut ko, Pak, itu banyak urang pikun. Ya kan? Tapi tu kok tajadi ka awak masiang-masiang, Pak Ji. Tu kandak Allah. Ambo takuik pikun, ya Allah, matian salah ambo lai. Ndak buliah lo doh, Pak. Tapi kabanyakan urang lah tuo bana tu pikun. Awak ko salah, Pak. Kutiko lapeh awak di SMA sekolah dulu, lah lulus, ya kan? Batamu jo kawan-kawan sasudah tu, reuni. Sasudah baju bacoret-coret, nah, tu urang kini, tu urang dulu ndak. Ang dima manyambuang? Ambo di ITB. Alhamdulillah, ambo dapek di UGM. Ang dima? Ambo di apo senyo? Di UNP, Universitas Padang. Ha. Ambo di IPB Bogor. Waang dima? Ambo di Unand. Ha, lah samo kuliah. Ndak sobok tu lai. Sabab perguruan tinggi lah beda. Lah sampai sarjana batelepon-teleponan, ba-WA-WA-an, ya kan? Reuni awak, dima awak makan? Ya kan? Ah, nanyo-tanyo dek kawan ko lai, dima ang dapek karajo? Ya kan? Golongan bara waang? Dima ditempatkan? Lai sasuai jo jurusan? Ha. Ya kan? Tu batamu lo satahun lai. Alah babini ang. Iya kan? Alah umua 49, lah dima anak ang nan gadang kuliah? Ambo ka minantu lai. Ah, umua 58 pensiun, basobok lo baliak. Iya kan? Lah di umua 58 pensiun, umua 60 basobok. Reunian sasudah hari rayo. Lah bara urang nan samo pensiun jo awak nan maningga? Itu tanyo lah tu mah, Pak. Iya kan? Abih ko batamu lo umua 70, bara urang nan samo pensiun jo awak tingga lai? Ah, umua ko lai nyo agiah jo dek Allah baru, basuo baumua 85. Kawan ko lai jaleh dek awak bantuaknyo, pi namo ndak, sia namo ngaran. Ah, itu pikun, Pak. Ndak takana namo kawan lai. Nan babayo na jo namo-namo bini ndak jaleh lai. Sia namo bini, Pak, Pak, tanyo sen lagi nyo, ndak takana dek den lai. Ah, tu pikun. Ya kan? Begitu, Bapak-bapak. Makanya jangan main-main dengan akidah dan jangan dipermainkan dan jangan kita mau menjadi mainan-mainan orang yang telah menyalahi akidah, siapapun dia. Ah, sapangkeknyo, kadudukannyo ndak baa doh, keceknyo. Ulamanyo di masanyo sakolah ndak baa doh, keceknyo. Ah, jangan Bapak percaya. Urang tu ndak takuik ka mati tu doh, Pak, nan maubah-ubah akidah tu. Ndak takuik ka mati, ndak tapikia dinyo itu doh. Ibu, manuruik pamandangan mato ibu, ma nan banyak urang padusi jo urang laki-laki di usia tua nan bungkuak? Ma nan banyak? Kalau ambo mancaliak, Pak, bia di kampuang ambo, bia di Padang, banyak urang padusi badannyo sehat, tapi lah bungkuak. Tu kakak ambo lo kini di Jakarta, ciek. Satahun tuo dari ambo nyo, Pak. Ndak bisa badannyo tagak luruih lai, lah bungkuak. Tapi jalannyo kancang. Apo mangko co itu tu? Anaknyo manyusu kutiko dalam rahim 9 bulan 10 hari. Di dalam rahim. Kalua dari rahim manyusu lo 2 tahun. Bara bulan anak manyusu. Ternyata susu itu bukan air susu saja yang diserap oleh anak, tetapi air tulang sumsum ibu. Ah, itu nan abih. Kalau sambilan anak, sambilan lo anak manyusu tu. 11 anak, 11 lo. Ah, banyak padusi ko bungkuak. Wajar ndak anaknyo sakali satahun se barbakti ka induaknyo? Durako tu, sakali satahun se barbakti. Nan kaduo, ulang tahun tu ndak ado dalam Islam, Pak. Ambo pitaruahan ka jamaah Masajik Aguang, kalau ado apak nan panjang umua, sampai nanti lah 50 tahun apak nikah, ibu masih sehat, apak masih sehat. Syukuri sajo, pitih ado, pabanyak sajo basidakah ka anak yatim. Kan ado lo baulang tahunan dek urang, ulang tahun perak, ulang tahun ameh. Ndak ado ajaran Islam ulang tahun tu. Nan disuruah baulang-ulang mambaco istighfar. Sambia duduak tu, Pak, kini bisa ndak istighfar? Bisa, itu ulang-ulang. Dalam ati jadi, jo lidah jadi babisiak. Ndak ado ulang tahun, nan ka diulang-ulang tu istighfar. Astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Satu lagi yang dituntunkan Rasul untuk kita, astaghfirullahalazim min kulli dzambin wa maksiatin wa ujubin. Kok ado itu dalam iduik awak takarajoan? Ado. Babuek doso, babuek maksiat, dan ujub. Ujub tu, Pak, nan tahu Allah sajo awaknyo, urang lain ndak tahu. Misalnya, Bapak Ibu rajin puasa Senin Kamis, rajin salat duha, rajin salat tahajud, hampir setiap malam bangun. Sadang apak mandoa, Pak, a kecek ati Apak, ya Allah, ado urang nan sataat ambo di Solok ko, eh. Tu ujub namonyo. Nan maagiah Apak tanago, nan manjagoan Apak malam tu ndak kamauan Apak tu doh, tapi Allah. Ai Ristawardi, umua ang lah 69 tahun, den suruah ang jago 3:30 ko supayo ang tambah amal ang jo nan sunat. Lakukan salat tahajud, buliah barek timbangan waang nanti ka suok. Ya kan? Ndak ada orang tua, Pak, nan tabangun 6:30 pagi, kalau itu ndak lamo tu doh lai. Kalau ado jo urang gaek ko 6:30 sajo tasintak pagi, lah sudah urang salat subuah, lah sudah lo urang kuliah subuah. Hanyo baru jago baru. Tandonyo urang ndak dapek hidayah tu. Bapak Ibu, andaikan bisa kita memelihara orang tua yang telah pikun, nyo uji awak dek Allah, Pak. Gaek orang tua awak, ya kan, 10 tahun nyo pikun, stroke. Tapi nyo ndak maningga. Bisa awak mamaliharo itu, tapi nan niaik awak mamaliharo urang tuo nan lah co itu, babeda jo urang tuo manggadangan awak sajak lahia sampai awak salasai sakolah, sampai awak salasai nikah. Beda, Pak. Ambo ndak manuduah ko doh, ya kan? Tapi rasonyo beda. Kalau urang tuo manggadangan awak sajak ketek tu, partamo doanyo, Pak. Doanyo tu ndak lo sembarang doa tu. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Ya Allah. Kalau di kampuang ambo, Pak, urang mamintak anaknyo ko sehat, a doanyo, "Ya Allah, paikanlah darah anak ambo ko. Badarah paik lah nyo, ya Allah, jan mati mudo. Cerdasnyo, ya Allah, salasai sakolahnyo, pandainyo manghapal Al-Quran, ya Allah. Dapat dia jadi panutan bagi masyarakat nanti, ya Allah. Dan sampaikan pendidikannya. Kalau saya ingin mendidik anak saya ini, ya Allah, indak kayu janjang ambo kapiang, indak bareh atah ambo kisiak, indak aia talang ambo pancuang. Lah habih nan lia, nan jinak ka ambo jua, ya Allah, agar anak-anak ini tepat pendidikannya menurut Engkau. Kok lah dapeknyo karajo nanti, ya Allah, dapeklah nyo jodoh yang saleh." Ndak bitu awak ka anak. Ado apak nan manyumpahi anak sajak ketek sampai nyo salasai kuliah? Kalau apak sumpahi, ndak amuah apak magiah biaya. Tapi kalau anak dicoba dek Allah mamaliaro urang tuo lah pikun di ateh 10 tahun, indak na ka nyo kecek jo lidahnyo, mungkin dalam atinyo, "Baa lamo na ayah ko maningga." Atu bedanyo, Pak. Baa kiro-kiro? Iyo ndak? Ini bapak-bapak. Iya kan? Urang mantan, urang gaeknyo ka si cincin tu kan dek bosan mamaliaro tu, Pak. Ha, baitu. Jadi di atas mobil, sedang menyetir mobil, orang tua kita telah meninggal, doanya tidak berat. Baca setiap menit, setiap detik. "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira." Dan itu untuk kepentingan kita. Orang yang kerap kali membaca "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira", maka semakin lancarlah jalannya menuju surga. Ado jo urang Islam ditanyo, "Apak sakali bara mandoaan urang gaek?" "Tiok salat wajib se." Itu kikir kito tu, Pak. Jan untuak tiok salat wajib se mandoa urang gaek. Setiap waktu. Maaf, Bapak Ibu, samparono kito mambela urang gaek ko, sabananyo jasonyo ndak bisa tabaleh. Apalagi kalau seorang anak menampar, memukul, mampacaruik-i, maariak-ariak, mambentak-bentak ka urang gaeknyo, ka bara doso. Jadi, jangan memperingati Hari Ibu sakali satahun tu nan kito turuikan. Berbakti kepada ibu sepanjang masa. Ada hadisnya, Ustaz? Ada. Ridallah fi ridal walidain. Rida Allah didapekan dek seorang anak kalau urang tuonyo rida ka inyo. Sukhtullah fi sukhtil walidain. Anak itu kalau dikutuk oleh orang tuanya, makanya dia akan dikutuk oleh Allah. Jadi kalau salah-salah saketek anak, Pak, maaf aja. Biasonyo nyo mancaliak Apak sakali saminggu, tacaliak dinyo sakali 15 ari lai. Ati Apak sabananyo ibo, manalepon indak lo nyo. Ah, maaf aja. Lai tadanga dek Apak tu? Lai? Ha, tu. Kalau awak manyumpah inyo, Pak, balaku sumpah tu. Baitu juo awak sabagai anak, banyak na pitih tu dikirim ise urang gaek ko ndak dicaliak, jan. Ado pantunnyo, lai dapek dek Apak pantunnyo? Lai? Jan maangguak-angguak, sayo dapek atau ndak? Ah, kalau indak, bialah ambo tunjuakan. Ya kan? Angku kapalo mandi angin, maracak kudo ka galanggang. Oh, nak oi, bukan to ayah arok dek pakirim, nak, badan ang batamu mangko sanang. Ha, tu. Jadi kalau ado ayah, caliak-caliak juo lah. Lai tadanga dek Apak tu? Ko indak basiwa anam se di rumah bini. Iya kan? Urang gaek iduik jo baru indak dicaliak. Tu baulang tahun nan sajo sakali satahun. Itu budaya orang Nasrani. Dalam akidah ndak boleh, bapak-bapak, ibu. Apalagi orang tua kita. Darahnya mengalir di tubuh kita ini. Tubuh kita ini adalah percampuran asimilasi antara air tulang sulbi bapak dan air tulang dada ibu. Celakalah orang yang mengantarkan ibu dan ayahnya ka panti jumpo si cincin. Nah, jadi kalau ado apak nan lah talanjur, sudah sambayang Isya, beko japuik deh. Ya kan? Ndak rela ge urang tuo sinan tu doh. Japuik. Pak, ko ado curito lamo ciek. Nabi Musa gelarnya Kalamullah. Nabi Ibrahim Khalilullah. Nabi Muhammad Habiballah. Nabi Musa ko manarimo wahyu, Pak, indak ado perantaraan Jibril. Ah, ko baa lo lah, itu lo kandak Allah, eh. Inyo lansuang manarimo dari Allah. Partamo sakali kecek Allah ka inyo, "Ya Musa, inni ana Rabbuk, saya ini Tuhan engkau. Fastami' lima yuha, dengarkanlah wahyu yang akan saya sampaikan. Wa ana akhtartuka, sabanyak ko urang, engkau nan ambo pilih. Innani anallah, sesungguhnya saya ini, saya adalah Allah. La ilaha illa ana, tidak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya. Wa aqimis shalah li zikri. Dirikan salat untuk mengingat saya." Tu lansuang Allah nan mangecek ka Nabi Musa co itu. Tapi jan apak tanyo lo, baa bunyi bahaso Allah mamanggia Musa, jan apak samoan jo nan ambo baco ko. Itu Al-Quran. Al-Quran tu diturunkan babahaso Arab karano Nabi urang Arab. Baa bahaso Allah, ndak tantu dek awak. Tapi Nabi Musa dibuek mangarati jo bahaso Allah. Itu rahasio Allah tu, Pak, ndak paralu diselidiki. Kalau diselidiki rahasio Allah ko, Pak, eleh awak dinyo. Ha. Kan ado urang, Pak, sekolah agamo indak, tamaik SMP indak, SD se indak tamaik. Ah, lansuang nyo mangaji tarikaik. Eleh sudah tu, Pak, eleh. Gilo, ah, ndak mau mandi lai. Dasar syariat Islam se ndak jaleh dinyo. Hanyo mangaji urek di tubuah, mangaji Allah tu di ma. Kalau urang sambayang di ma tagak, ah, itu nan nyo kaji. Nan ndak disuruah Allah tu nan nyo kaji. Ah, eleh sudah tu. Ah, tando urang ka gilo, Pak, itu tandonyo cieknyo, ndak amuah mandi. Tando urang ka pikun baitu jo. Ah, jadi apak kalau lah maleh mandi, ko indak pikun, gilo sudah tu mah. Iya kan? Ba mangko maleh urang gilo mandi, Pak, di dalam tubuahnyo jin. Jin tu takuik di aia, karano nyo dari api. Api padam dek aia. Tu mangko kalau awak sadang berang, tu api nan ka muko capek pai bauduak. Kalau amuah ka surau ko, Pak, banyak ilmu batambah, walaupun sambia lalok. Sambia lalok manakua-nakua, duduak basanda ka dindiang tu, nan pangana kan lai jo kan? Lai. Banyak. Nah, jadi ndak ado istilah dalam Islam hari ibu diperingati sakali satahun. Berbaktilah kamu kepada ibu sepanjang masa. Itu ndak buliah ditoleransian itu tu, Pak. Ndak buliah. Hukumnyo apak murtad. Lah umua 80 lo ka murtad, ah, gunonyo tu. Sajak dahulu lah murtad. Ada namanya Mughirah. Tadi ambo ka mancarito Nabi Musa, yo. Ah, Nabi Musa lalu. Kok ndak tamaik kini malakik Isya, kito sambuang subuah. Nabi Musa ko dek pandai mangecek jo Allah, batanyolah nyo ka Allah. Ambo, kami nabi-nabi ko lai masuak sarugo ko, ya Allah? Tantu lai, kecek Allah. Engkau manahan sakik padiah penghinaan dari umat engkau, tapi engkau tagaknyo kalimat ambo. Kadonyo kalian nabi ko masuak sarugo. Ah, ditanyo dek Nabi Musa, sarugo nan ma di ambo? Jadi sarugo ko beda-beda, Pak. Untuak Musajik Aguang nan rajin nanga kaji ko, mungkin sarugo Firdaus. Ah, aminan, Pak, jan aniang se. Amin. Iko aniang se. Ya kan? Amin. Sorga Firdaus. Ado urang manggaleh dagiang di pasa, kecek Allah. Ah, samo sarugo engkau jo inyo, cek. Agak tapo Nabi Musa. Tukang dagiang, indak nabi, indak rasul, samo sarugo jo ambo. Panasaran Nabi Musa ko, Pak, nyo salidiki tukang dagiang. Nyo cari kadainyo di pasa, manganyo. Rupo tukang dagiang ko, Pak, 3/4 jam lai wakatu zuhur ka masuak, nyo pulang. Ah, nyo bao dagiang. Ah, sambia nyo mandi, mambarasiahan badan, dagiang ko nyo abuih. Rupo lah ahlinyo itu. Dagiang ko lah ampuak, nyo masuakan bumbu. Sudah tu nyo buek lo susu sagaleh. Nah, tu nyo mandian induaknyo. Induak tu ndak pandai manga, lai lamah. Sudah nyo mandian, urang azan. Nah, induaknyo ko, bapak-bapak yang terhormat, ya kan? Nah, dakek inyo. Tapi bisa maikuti inyo salat. Nyo imam. Salasai nyo salat, induaknyo ko nyo suok-i jo makanan, jo nasi, jo sup tadi. Dengan penuh kasih sayang. Sudah tu nyo minuman susu. Anyo inten di Nabi Musa di lua tu. Iko karajonyo nyo. Samo sarugonyo jo ambo. Pai lo nyo sakali lai. Tadanga dinyo induak tukang dagiang tu mandoa, "Ya Allah, anak ambo ko berbakti na ka ambo nyo, ya Allah. Masuaklah nyo ka sarugo, samoan sarugonyo jo Nabi Musa, ya Allah." Ha. Doa urang gaek, Pak. Ya kan? Jadi kalau ado apak nan takuik di bini, ndak mancaliak-caliak urang gaek lah sabulan ko, ah, sudah Isya ko caliak lah. Kalau urang gaek tu mandoa, anak den ko ndak den caliak-caliaknyo den yo dek Allah. Tasingguang lah parasaan den. Masuaklah inyo ka narako samo jo Firaun, ya Allah. Ah, cubo deh, Pak, samo, Pak, jo Firaun nanti. Picayolah jo ambo. Ya kan? Jadi awak kalau dikutuak tu berdasarkan hadis tadi, Pak, ndak sembarang ngecek sajo doh. Sia nan dikutuak dek urang gaeknyo, Allah mangutuak inyo. Jadi tadanga dek Ibu tu. Baik. Ado lo induak-induak ko nan durako ka induak. Ibu-ibu lai ndak? Ha, iyo itu, jan durako, Bu. Ibu kan marasoan baa sakik malahian. Lai. Lai pernah baranak. Acu itu lo induak awak malahian awak dulu, sakik lo dinyo. Baitu jo apak-apak nan punyo bini, jan dibantak-bantak bini ndak, Pak. Bab itu, Ustaz. Iya kan? Inyo sakik baranak tu, tapi bisuak baranak jo nyo baliak. Lupo se nyo jo sakik tu. Ha, baranak lah nyo baliak. Lah 2 tahun, sakik, iya kan? Ha, beko nyo baranak lah baliak. Ha. Iya kan? Ha, jadi bini palupo tu, Pak, itu nikmat untuak awak. Jan dibantaknyo. Kok ndak palupo lah bini ko, Pak, sakali se nyo amuah baranak. Nyo ndak kek udah kedai lah, baranak lah sakali lah, kok sakik mah, cek. Ha, tu. Banyak palajaran kalau amuah awak ka surau, Pak. Kan ado laki-laki ko mambantak-bantak bini se. Ndak boleh. Yang harusnya bagaimana? Berterima kasih. Satiok dimakan sambanyo, Pak, jan dikecek ndak lamak. Ndeh, lamak bana samba ibu. Pak, raso ubek dinyo tu, Pak. Nyo buek nasi soto, lamak, Bu. Ya kan? Nyo buek pizza, lamak, Bu. Nyo buek sate, lamak, Bu. Nyo buek sayua bayam sajo samalado. Ndeh, lamak, iduik salero den tadi, taraso na asamnyo. Kiro-kiro co itu suami ibu gadang ndak ati ibu? Ha? Iyo, ansel lah. Ndak ado urang nan tak gadang atinyo dipuji doh, Pak. Nah. Jadi, dek doa urang gaeknyo, mako urang tadi samo sarugo diagiahan Allah ka inyo jo Nabi Musa. Si Mughirah di zaman Nabi nyo baagamo Nasrani. Kok bitu, ba Muhammad? Sahari untuak kami manyambah Tuhan engkau, sahari lo untuak engkau. Ndak bisa, kato Nabi. Ini persoalan agama, bukan sosial. 2 hari untuak engkau, sahari sajo untuak kami. Ndak bisa, kato Nabi, badoso kami. Sapakan untuak engkau, sahari untuak kami, ndak juo, ndak bisa, kato Nabi. Sabulan untuak engkau, sahari sajo maikuti kami. Indak buliah, kato Nabi. Muhammad, ko rantak panyudahi tanun ko, kilek panyudahi ujan. Satahun untuak engkau. Sakali tanggal 25 Desember sajo ucapkan salamat Natal ka kami. Ndak bisa, kato Nabi, lakum dinukum waliyadin. Ah, tamaik carito tu, tu ah. Ado lo mahasiswa Islam di Amerika jo mahasiswa Kristen. Ucapkanlah ka ambo salamat Natal. Ndak bisa. Itu kan sekedar ucapan. Yo. Cubo kau ucapkan syahadat. Ucapkan syahadat. Kalau ambo ucapkan syahadat, tu ambo lah masuk Islam je. Itu kan sekedar ucapan. Sekedaran ucapan tu marubah status, Pak. Contoh, apak kalau ado tasingguang jo urang rumah, jan jatuahan carai ndak. Pai se kalua lu bajalan-jalan. Alunnyo namuah lai ndak tanang ati, ah, taruih ka musala, bauduak, sumbayang. Ah, turun emosi tu mah. Ado urang dek ndak kasinan jalan kaluanyo, ah, lansuang mambantak, "Den carai angkau ari kini." Kan sekedar ucapan, Pak. Aja mandakek jo, Pak, sudah tu kinyo lai. Kalau carai lah, Pak, jatuahan, maubah status. Putuih akad nikah, ndak ado lai. Sekedar ucapan, tapi berbahaya. Ambo nikah dulu hari Kamis, tanggal 14 April 1978. Nan manikahan badun sabapaknyo jo mintuo ambo. Sabab nan mintuo laki-laki ko lah maningga. Ah, keceknyo, "Ristawardi." "Iyo, Pak." "Saya nikahkan kamu dengan anak perempuan kakakku, Rukmini binti Saripudin, dengan maharnya 500 rupiah tunai. Saya terima menikahi anak kandung dari kakak bapak, Rukmini binti Saripudin, dengan maharnya 500 rupiah." Nyo galitiak pinggang ambo di mamak ambo sudah tu. Waang arok bana macik. Ha. Nyo kalau dapek se lo dek awak kalimat nikah ko, Pak, nyo kecek lo awak arok di urang. Kok baele-ele awak, nyo galak lo di urang. Bara maharnyo nyo, Pak? 500 piah. Tapi 500 piah tu, Pak, dapek pambali kutiko tu, tahun 78 tu, ado parfum badan ko, mereknyo Tofas, satinggi ko botonyo, Tofas. Iya kan? Harum tu. Kalau dipakai di Masjid Aguang ko, babaun ka parak Rumbio. Iya kan? Ha. Ah, itu mahar. Pak, kan sakitu tu nyo, ijab dari mintuo ambo, kabul dari ambo. Tapi merubah status. Apa yang diharamkan Allah selama ini kepada Rukmini itu dengan saya, setelah ijab kabul halal. Sampai kami bergaul 42 tahun 3 bulan. Hanya sekedar ucapan. Walaupun bisuak, Pak. Dek lah talambek ambo, kawan. Ari lah tanggal 28 bisuak ah. Ndak takana dek ambo doh. Selamat Natal kecek Pak bisuak ka kawan Apak baagamo Nasrani. Apak lah jadi inyo. Lah maikuik agamo inyo. Nan intinyo lai tahu Apak selamat Natal tu. Apak lah sato mangecekan Allah baranak. Ah, dalam kalimat Apak sumbayang, Apak baco Qul Huwallahu Ahad. Tapi dalam nan lain Apak mangecekan Allah baranak. Lai konsekuen tu. Ambo ulang, kiai a se nan mangecek, a se jabatannyo jan Apak dangan. Ndak baa itu doh. Ha. Jan Apak dangan itu. Danganlah kecek Allah. Anak ambo jadi imam tadi, Pak. Ayat tu nyo baco, di ambo ndak tantu di ma lataknyo doh. Ambo tanyo tadi. Surek a tu, Nak? Surek An-Nisa ayat 170, Pak. Ha. Ah, itu nan ambo pilih ayat tadi. Jan dikecekan Allah tigo, jan dikecekan Allah baranak, jan dikecekan Allah babini. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jan bergeser dari sinan. Iblis, Pak, karena sudah diponis masuk neraka, dia juga diizinkan mengganggu kita. Iya kan? Kenapa? Sebab sarananyo ado dalam tubuh awak. Ah, tu namonyo sifat fujur. Tu mangko banyak manusia ko tagoda di iblis, Pak. Di dalam dirinyo dimasuakan dek Allah sifat fujur. Itu untuak mauji awak. Kan diciptakan dek Allah narako, sarugo. Diciptakan dek Allah dunia, akhirat. Ah, dunia tu, bah, dalam surah Al-Kahfi, "Wa ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha." Kami jadikan a nan ado di bumi ko untuak mauji engkau. "Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala." Untuak jadi ukuran di kami, nama kalian nan bisa baramal baiak. Iya kan? Jadi itu gunonyo, pauji awak. Sifat fujur jo sifat takwa dijadian dek Allah, a nan ma nan cenderung kito mengikuti. Allah mengatakan begini, "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Surah a tu, Bu? Surah a, Bu? Ah, alhamdulillah. Ado ibu-ibu nan ringkasnyo manjawek surah Quran, Ustaz. Tu ndak salah juo tu. Batua tu. Iya kan? Ndak salah. Diilhamkan oleh Allah ke dalam diri kita sifat fujur. Ka Nabi diilhamkan juo tu, Ustaz? Iyo. Tu mangko Nabi tu pernah kanai tegur dengan ayat turun ketika beliau kurang mengacuhkan urang buto nan ka baraja agamo. Beliau sadang negosiasi jo pemuka Quraisy. Jadi masam se muko Nabi ka urang buto ko. Ah, itu sifat fujur tu, Pak. Awak ndak manyalahan Nabi doh, sadang Allah salah maampunkan inyo. Tapi ayat manyatokan baitu. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Engkau bermuka masam dan berpaling ketika orang buta akan bertanya kepadamu. Kalau Nabi tu malu maakui kasalahan, Pak, ndak nyo sampaian ayat ko ka sahabat. Tanyato sampai ayat ko ka sahabat. Sampai lo ka awak. Jadi sifat fujur tu ada dalam diri Nabi. Tapi sifat takwanyo lebih dominan. A, kabanyakan awak sifat fujur ko nan dominan, kalah sifat takwa. Atau mangko ado jo urang Islam mancilok sepatu di musajik. Kutiko di dalam, lai dominan sifat takwanyo, tibo di lua mancaliak sepatu baru, dominan sifat fujurnyo. Ha, itu bapak-bapak ini. Nah, kita sambung pagi, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.